Без ключа налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто-то такой красавчик, кто-то такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли болец? Ладно, тогда мы не будем. Ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света. Шептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Я не сум Биг Пот, но меня все знают как. Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Наш жигит со спайсом, лучшая комбинация. Бека это лучшая иллюстрация. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me. Жалғыз сырап жүр едім. Сен құтқар
бардым осылардың бәрінен. Білемін, жаным білемін. Кінәсізбіз махаббаттың алдында. Екі жүрек айналдық бір тағдырға. Сені жалғыз қалдырмаймын мені де. Қалдырма, жалғыз қалдырма. Бояусыз өміріме сен келіп күн бердің. Сен едің қайырмасын, мен жазғаннан бердің. Дауасын жүрегім, таба алмай сен келдің. Қасыма сен келдің, мен содан емделдім. Бояусыз өміріме сен келіп күн бердің. Сен едің қайырмасын, мен жазғаннан бердің. Дауасын жүрегім, таба алмай сен келдің. Қасыма сен келдің, ай, мен содан емделдім. Сен маған кем бердің. Ал бәрекелді,
Ассалаумағалейкум деп сәлемдестім, сәлемсіз сөз бастамас әлемдешкім. Алланың қақ жолын ұйғарғандар, пайғамбар сүннетіне иланғандар, баршаңызға осылай сәлем бердім. Сәлеммен жүректегі имандаңдар. Мал баланың шашуы деген сөз бар, шығын шығып кетеді деп қиналмаңдар. Көңілді көтеріңкі күйгарнаңдар, болмаса мұң бұралған бейгарнаңдар. Олай болса қош көрді, қош келдіңіздер. Абзалдың бақыт кешіне жиналғандар деп қояқ шағайын. Шапағат ағайындар. Бәрекелді ағайын, бүгін мына ұшқыдық еліндегі, құттарған жеріндегі, біздің Амановтар әулетінің төріндегі дүбірлеген думанды тойымызға қош келіпсіздер ағайындар. Ал құрметті ағайындар, бүгін мынау біздің Анарбай ағамыз бен Ырыскүлде анамыздың бір баласы екеуі болып отау көтергелі жатыр ағайын. Ал енді мен көп созбай әдептен ұзбай жүректері дүрсілдеп қуанышымызды білсін деп тұрған қос ғашықты той төріне шақырайын. Олай болса құрметті ағайындар, ән салайық, алталашқа жар салайық, көз тимесін деп тамсанайық. Сонымен біздің көптен күткен абзал мен перизатты ысқырып айқайлап жар жар әнімен той төріне қарсы алайық ағайын ғана. Тойде! Қошемет ағайын, той құтты болсын! Құс емірге ұлай қотты жағып жарып жат, келгеннің жас отты жәріп жәріп. Үлкенімен ауыл жасымында жәріп, жас келінді көріге асы құда жәріп, жас келінді көріге асы құда жәріп жәріп. Хопа! Кәйге! Хоп! Құрты болсын тойлары заңнан аса жары жар, шаңалыққа жар болып адамға са жары. Берген тағам болсаң берік болсын жары, үйлеріңе ұпағы келіп қосын жары, үйлеріңе ұпағы келіп қосын жары жар. Хопа! Өй, бәрекелді! Олай болса құрметті ағайындар, той-той төрінде тұрған біздің қос ғашық абзал мен перизатқа қошемет бар ма ағайын? Ал енді құрметті ағайындар, бүгін мынау үйленіп үй болып жатқан абзалдай ұлдарыңыз қандарша, билерше біздің Анарбай ағамызға ұқсап тойға келген көппен ассалаумағалейкум деп бір амандасып алсыншы. Кән абзал. Ассалаумағалейкум. Қошемет ағайын, той құтты болсын. Ал енді құрметті ағайындар, бүгінгі біздің перизаттай жас келінімізден тойға келген ағайындарға үш рет келін сәлем болсын. Қош еме тұрайық достар ғана. Келін түсті салды ғой бұрынғынан, біздің үйге бір ендай бұрындынан, ақ ниетпен... Бәрекелді ағайын, көкке өрлеп, көкке өрлеп кетсе екен осы әнім екі жасты шырқабәнге қосамын. Перизаттай келін келді ортаңа Амановтар әулетінің сөндірмейтін ошағын деп бір қол соғайықшы. Той құтты болсын. Ал енді құрметті ағайындар, ең бақытты ана, ең бақытты ене деп Ырыскүл анамыз ортаға шақырайық. Жас келіннің бетіндегі желегін ашып берсін ағайын. Құрмет қошеметпен Ырыскүл анамыз билеп-билеп ортаға келеміз ғана. Тойда! Қошемет достар, қошемет, той құтты болсын. Опа! Бақытым деп бағалай, сен қуанып қалардай, ерекшесі жасайын тойыңа. Ей, бақытым деп бағалай, сен қуанып қалардай, ерекшесі жасайын тойыңа. Ана жан ойнап күлші тойыңда. Бәрекелді. Ырыскүл апам бір 20 жылдыққа келгенде билеп жүр. Орадыл ортада. Той құтты болсын Ырыскүл апа. Келіңіз келіннің бетіндегі желегін ашайық. Маңдайынан сүйіп таңдайына түкіріп қойын көз тимесін деп. Кеттік ана қошемет. Бәрекелді. Ырыскүл апа келіңізші. Той құтты болсын. Бір балаңыздың екеуі болған құтты болсын. Ал құрметті ағайындар, біздің Ырыскүл анамыз жұлдызды аспан түннен де әдемі, нұрын төккен күннен де әдемі.
мөлдіреген көз әдемі, әрбір айтқан сөз әдемі, біздің Рыскүл анамыздың өз әдемі деп бір қол соғайық шағайын. Әй, бәрекелі, той құтты болсын. Сізді Анар байған таппай жүр дейді, салонға кіргенін танымай қапты. Бір көрініп қойын көзіне. Ал енді достар дайынбыз ба? Олай болса достар бүгін қуанышқа бас ұрсын. Достар қалай қуанышын жасырсын. Ал енді Абзал мен Перизаттың бақыт кешіне арналған шампанский атылсын дейміз кәнекей. Бәрекелді. Ал Абзал, бүгіннен бастап қос ғашық деген атымыз бар. Өмір жолын мәңгі бірге басыңыздар. Ал енді махаббатымыз мәңгі болсын деп, бал шараптан аз ғана дәм татыңыздар дейміз. Қошеме отырайық, достар. Бәрекелді ағайын. Ал енді құрмет қошеметпен сіздердің ыстық ықыластарыңызбен бүгінгі қос ғашық Абзал мен Перизатты жар-жар әнімен той төріне шығарып саламыз. Кеткен ағайын, достар, достар, өйде! Бәрі келдіген екен. Байлар көркіңе жұрт қарайды тоя алмай, шарасады жұрттарын қозы көрпеш баяндай, баяндай. Шашы байлар көркіңе жұрт қарайды тоя алмай, шарасады жұрттарын қозы көрпеш баяндай, баяндай. Шашыбайлар сендерге ән шашуын сыйлаймыз, ақ тілекті ақтарып жасты тұрдан жырлаймыз, жырлаймыз. Шашыбайлар сендерге ән шашуын сыйлаймыз, ақ тілекті ақтарып жасты тұрдан жырлаймыз, жырлаймыз. Тойыңда, тойыңда, бір-біріңе мінезе шарасан бойыңда, отымызын айтамыз қуаншы тойыңа, тойыңа. Бәрекелді ағайын, ал құрметті ағайындар, қос қашықты той төріне жайғастырдық. Тиектілер еліне қосылып жатқаны жаңа отау, жас отау тағы да өрметі құтты болсын. Ал жарандар, жарандар, бәрің бермен қараңдар. Той жасаған осында Анарбайдай ағаң бар. Ақ сүт берген осында Рыскүлдей анаң бар. Сол тойыңды басқарған
Тынышбек дей, балаң бар деп маған да бір қол соғып қойсаңыздар, болады ағайын. Бәрекелді ағайын, бүгінгі той думан құтты болсын, той қуаныш құтты болсын, баршаңызға жұғысты болсын. Ендеше құрметті ағайындар, тойдың тізгінін ашқызып алу үшін біз ортаға осы әулеттің үлкені деп біздің Оразбек ағамызды ортаға шақырамыз. Оразбек аға келіңіз, той тізгінін ашып беріңіз кәне. Құрмет қошеметпен. Сөйле қазақша, тілді тазартсаң болмай ма? Бәрекелді. Ал енді құрметті ағайындар, сәл сабыр сақтап, назарды берімен бұрып, осы әулеттің үлкені Оразбек ағамызды тыңдап алайық, тойдың тізгінін ашып берсін. Ал Оразбек аға, өзіңіз ашып беріңіз, қалғанын өзіміз шашып береміз. Құрметті қонақтар, той шылқауым, міне бүгін біздің әулетте ең қуанышты күн, ең кенже ініміз Анарбай баласын үйлендіріп, бір баласын екеу қылып қуанышқа бөленіп жатыр. Сол қуанышты бөлісуге міне көріп тұрсыздар, қаншалықты адам жиналып тұр. Барлықтарыңызға осы той жұғысты болсын. Мына жастарға айтарымыз бақытты болсын. Осынша елдің тілегі бұларда біздәтіні бақытқа жетелейді деп сенеміз. Құрметті көпшілік, міне бүгінгі сол қуанышты салтанатқа жазылған дастарханымыз ашық деп жариялаймыз. Емін еркін отырып, тойды жақсы өткеруге ат салысып отыруларыңызды өтінеміз. Құдалар жаққа және бір рет төрге шыққандарыңыз құтты болсын дейміз. Мынау енді аялап өсірген қыздарыңыз, мына біздің әулетімізге келіп өз бақытын тапсын, өз қуанышын тапсын, өссін, өнсін, осы көптің бірі болып, арамызда жасай берсін дейміз. Анарбай әнім, мына тойың тойға оласа берсін, жақсы күндерің көп болсын, үбірлі шүбірелі немерелерді көріп, өзіңнің аты қайсы екенін ұмытып, пенсияның бәрін со немерелерің рахатын көре берсін. Және бір айтарымыз, осы той барлығымызға жұғысты болып, тойы тойға ұласып, қазақтың тойы тарқалмасын дейміз. Қош келдіңіздер тойымызға. Бәрекелді Оразбек аға, айтқаныңыз келсін. Иншаллах тілек қабыл болсын. Келіңіз, сізді той тойына жайғастырайық. Ал енді Анарбай аға сәл жақындайық. Мынау құрметті ағайындар, осы шаңырағыңызға жиналған ағайын туыстар тек той думан деп жиылсын. Барлығы бір Алласына сыйынсын. Ал ағайын, ақ дастарханды ашқызып алдық. Бал шараптар бакалға құйылсын. Достарыңыз болса сүйінсін, дұшпандарыңыз болса күйінсін. Осы ағайын, Анарбай ағамның жиған тергені тек қана той думанға бұйырсын деп қояйықшы ағайын ғана. 500 адам мен ресторан. Бәрекелді. Ал құрметті ағайындар, олай болса мен бүгінгі біздің Абзалдай ұлдарыңыздың Асқартаудай әкесі Анарбай ағамыз және Ақжаулықтан анасы Ырыскүл анамызды ортаға шақырайық. Ырыскүл апа келіңіз. Бүгінгі той қуаныш құтты болсын. Бірінші тілекті Асқартаудай әке мен анадан естейік. Ендеше сіздердің құдайы қосқан құдаңыз, алтын асықтай болған, күміс қасықтай болған перизаттай келініміздің Асқартаудай әкесі Сәбит құданы ортаға және Ақжаулықтан анасы Айгүл анамызды ортаға шақырайын. Бүгінгі біздің құда мен құдағай. Билеп-билеп той төріне келеміз ғана. Құда мен құдағай, құрмет қошеметпен. Той ғана, той құтты болсын. Бәрекелді. Ал құрметті құдалар, құдағайлар қош келіпсіздер. Орындарыңыз құтты болсын. Тағырметті жастар бақытты болсын. Ал ендеше Ырыскүл анамыз қайда? Келіңіз ғана. Мынау айта деген ағайын. Ұлым менің. Ұлым менің мұрагер мұрадайсың. Қызым менің қырдағы құралайсың. Естейсің бе есі жоқ беу дүние? Неге менен сүйінші сұрамайсың дейді. Ал ағайын, ұл өсірген, қыз өсірген ағайынға той қуаныш құтты болсын бүгінгі. Ендеше бірінші тілекті
бүгінгі біздің перизаттай келініміздің Асқар Таудай әкесі, қам қоршысы қорғаны, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген Асқар Таудай әкесі Сәбит ағамыздың тілегін естейік. Алғыда айтыңыз. Ассалаумы алейкум, құрметті қауым. Мына бүгінгі жиналып отқан себебіміз Амантардың отбасында үлкен қуаныш той екен. Бұл тойдың себепшісі мына қызымыз Перизат күйеу баламыз. Абзалдың бас қосқан кеші. Балдарым бақытты болыңдар. Өмір жастарың ұзақ болсын. Құда-құдағай, мына беріп отқан тойларыңыз құтты болсын. Құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық дейді ғой. Құдалығымыз мәңгілік болсын. Балдарымыз бақытты болсын. Бәрекелді ағайын, Құданың тілегі қабыл болсын. Ендеше құрметті ағайындар, біздің перизаттай келініміздің ақжаулықтан асы, ақ сүт беріп өсірген анасы Айгүл анамыздың, Айгүл Құдағайдың тілегін естіп алайық. Келіңіз Айгүл апа. Ассалаумы алейкум, құрметті алыс жақыннан келген қонақтар. Міне бүгінгі жиынның себепшілері балдарым. Бүгінгі неке тойларың құтты болсын, жаңа өмірге қойған қадамдарың баянды да, сәнді де, мәнді бола берсін. Жаңа өмірге қойған қадамдарың әрдайым бақытқа толы, қызықты күндерге толы болсын. Сендерге тілер тілегім жаңа өмірге басқан қадамдарыңа жақсылық, қуаныш, бақыт, денсаулық тілеймін. Бақытты болыңдар. Бәрекелді ағайын. Айгүл апамызда сәл толқып тұр ағайын. Қыз өсіріп, қыз беру оңай ма? Мынау айта деген қыз құлақтың сырғасы, анасының сырласы, есейіп бой жеткен соң мәлім ғой оның тұрмасы дейді. Бүгіні өз бақытын тауып жатқан қыздарыңыз бақытты болсын. Ал енді құрметті ағайындар, осы көпті жиып той беріп жатқан, бір балам екеу болды деп қуанышы қойнына сыймай жүрген біздің Анарбай ағамыздың тілегін тыңдайық. Бір қошемет ұрып қояйықшы ғана. Анарбай ағамызға қошемет ағайын. Әй, бәрекелі, келіңіз ғана. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Мына бүгінгі балам Абзалдың, қызым келініміз Перизаттың бас қосқан той екен. Осы екі жасқа үлкен махаббат, зор денсаулық тілеймін. Әрдайым қуаныштарың көп болсын, өмірлерің мазмұнды ибалы болсын. Мынау құдам мен құдағайым айтатын осы екі жастың қуанышын қызығын бірге көрейік. Әрдайым бақытымыз, қуанышымыз көп болсын. Мына тойға келген қонақтар келген аяқтарыңызға гүл болсын. Әрдайым жақсы күнде, менің жақсы күндерімде бірге жасайық. Бәрекелді ағайын, Анарбай ағамның тілегіне қол соғатын тиектілер бар ма ағайын туыстар? Барымыз ба? Бір көрсетіп қояйық. Ал енді құрметті ағайындар, біздің Абзалдың ақжаулықтан асы, Перизаттың енесі, біздің ең бақытты ана деп Ырыскүл анамыздың тілегін естейік. Ырыскүл апа, келіңіз. Ассаламу алейкум, алшақтан келген қонақтар. Бүгінгі балам Абзал мен келінім Перизаттың бақыт кеші екен. Мен балдарыма бақыт тілеймін. Дендерің сау болсын, өмірлерің ұзақ болсын. Осы Құда мен Құдағайдың біздердің ең алдыңғы перзенттеріміздің бірі болып жүре беріңдер. Екеуің қос аққудай қатарласып бақытты ғұмыр кешіңдер. Бақытты болыңдар балаларым. Құдалар сіздерге де құтты болсын. Бәрекелді ағайын. Тілек қабыл болсын. Ендеше біздің Анарбай ағамыз айтты. Ей асаба деді, Тынышбек деді, сен әр күніңді тойдумамен атырасың деді, күніңді қуанышпен батырасың деді. Сеннен бір ғана өтінішім, тойдың басында мені шақырасың деді, сосын тездетіп отырғызсаң қатырасың деді. Анарбай аға, сосын тез, көп созбай тездетіп отырғызайын. Шаңырақтарыңыз шаттыққа тола берсін, қыдыр кеп төрлеріңізге қона берсін. Иншаллах. Сіздердің құдалықтарыңыз мың жылдық бола берсін. Кеткені сый сияпатымызды балдарымызға табыстаймыз. Иә, мына құдағайларымызға өзіміздің сый сияпатымыз бар еді, тапсыруға рұқсат етіңіздер. Бәрекелді, құдаға осында жауап алайық иығына. Бәрекелді. Ал Сәбит аға,
Құдаңызды құда деп қолдайсыз, ақ тілекті жолдайсыз. Биыл қыс боран болса да мына күрткіні киіп жүрсеңіз тоңбайсыз. Бәрекелді. Ой, құдағайына алтын жүзік тағып жатыр. Құдағай құтты болсын. Жүзіңіз жарқын болсын, қолдайтын халқың болсын, таққаныңыз үнемі алтын болсын. Енді біздің ұл мен қызға деген сыйлықтарын табыстайық. Кеттік ана құрмет, қошеметпен. Құдалар, балдарымызды құттықтап қояйық. Бәрекелді. Бәрекелді құдалар, орнымызға жайғасайық. Подаркамызды тапсырып сөйлетке түсіп алсақ, стол басына отырайық. Ал енді құрметті ағайындар, бүгінгі қос ғашықты махаббат вәлісіне шақырайық. Олай болса құрмет қошеметпен ортамызға Ұшқұдық қаласы Аққанат би тобын ортаға шақырайық. Аққанат би тобы ортаға келсін. Келеміз гене. Ал енді Абзал ортаға келеміз. Абзал Перизат ортаға келеміз. Бүгінгі сендердің бақытты сәттеріңнен естелік болып қалсын деп махаббат вәлісіне шақырамыз. Келіңіздер ғана ортаға. Біздерге ұзақ ғұмыр берсін өкпелеймін кей берсін үшін мен өзімді кешірші сен де мені артық кеткен кезімді мұңайта салатын да қуанта алатын да өзіңсің махаббатым сен менің жан дүниемі керексің шынайы қуануға себепсің бағыма сендей адам тұрғанна жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін сен менің жан дүниеме керексің шынайы қуануға себепсің көңілің түсіп тұрса мұңайыма мен бармын жаным жалғыз емессің жаным жаным сен мен үшін қымбатты жансың сынақ келсе тағдырдан күздерім болған емес сені жалғыз қалдырған қайғысы болса көніп шаттығым бірге көріп жүрек махаббатым сен менің жан дүниеме керексің шынайы қуануға себепсің бағыма сендей адам тұрғанна жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін Сен менің жан дүниеме керексің шынайы қуануға себепсің бағыма сендей адам тұрған жалғыз емеспін сен менің жан дүниеме керексің шынайы қуануға себепсің көңілің түсіп тұрса мұңай
емессің. Рекелді, жастар бақытты болсын. Қос қашықты өз орындарына жайғастырайық. Кеткен егей. Бәрекелді ағай, біздің тойымызда қызмет қылып жатқан Аққанат би тобы барлықтарыңыздың тойында қызмет қылу нәсіп етсін ағай, Ұшқұдық қаласынан. Ал енді құрметті ағайындар, стол басына жақсылап жайғасайық. Бүгінгі той құтты болсын, тағы бір рет жұғысты болсын деп айтайық ағайын. Ал ендеше той болған соң тілек болады, той болған соң сый сияпат болады. Бірінші тілекті құрметті ағайындар, мен тойдың төрін толтырып отырған жаңа құдалардан бастайын ағайын. Мына құрметті ағайындар, тойымыз уақыттан кеш басталды, біздің уақытымыз кеш, сол үшін мен топтап-топтап ортаға шақырайын. Бүгінгі біздің жаңа құдалары, тобымызды жазбаймыз. Келіңіздер, біздің Сәбит ағамыз мен Айгүл анамыздың шашпауын көтеріп келген жаңа құдалар түгелдей ортаға келеміз. Келіңіздер ғана, біздің перизаттай келініміздің ата-әжелері, нағашылары, аға-жеңгелері, апа-жезделері, бөлелері түгелдей ортаға жаңа құдалар келсін ғана ке ағайын. Құрмет, қошеметпен кел. Бірге жылап келген жоқпыз ба? Қымбат киім бағалас, сұрағаның жарамас, келгеніңді ұмытпа. Бұл өмірге жалаңаш, бұйырған бақ кетпейді, кімдер қайғы шекпейді. Жетпейдің қу дүние, ешкімге де жетпейді. Иманыңа берік бол, Алла бәрін реттейді. Қалған майда шүйделер, ештеңе етпейді. Бұйырған бақ кетпейді, кімдер қайғы шекпейді. Жетпейдің қу дүние, ешкімге де жетпейді. Иманыңа берік бол, Алла бәрін реттейді. Берекелді. Құдалар, алдыға таман келе беріңіздер. Құдалар, ортаға таман келіңіздер. Ортаға таман, құдалар. Ақ қосылып бағыңа, шуақ сыйлар жаныңа, сабарман бұйырған. Бәрекелді. Ал бәрекелді, құрметті құдалар, орындарыңыз құтты болсын, төрлеріңіз құтты болсын, той төрінде тұрған жастар бақытты болсын. Ал енді топтап-топтап шақырып деп мені боқтап-боқтап кетіп жүрмеңіздер. Біздің Абзал мен Перизатқа деген тілекті сақтап-сақтап, арасында бізді де мақтап-мақтап кетіңіздер. Ал ағайындар, құдалар, ақ тілектің бәрін бүгін құдасыйда азаннан кешке дейін айттық. Сол үшін мына ортамызда үлкен-үлкен бір екшісі сөйлейік, қалғанымыз қосылайық. Мына тойымыз жиналыс емес, би жарыс болсын ағайын. Өзі 2 сағат қана уақытымыз бар екен. Сол үшін құдалар, сіздерден бір ғана өтініш, үлкендеріміз сөйлеп, жастар қосылайық. Кім бастайды қана? Ассалауму алейкум. Міне бүгін кешке жиналған ағайын, жақын жуықтар, құдалар, тойларыңыз құтты болсын. Тойдың себепші болып отқан қызымыз Перизат, күйеу баламыз Абзал, тойларың құтты болсын. Шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Дендерің сау болсын. Құдалар, тойларыңыз құтты болсын, балдарымыз бақытты болсын. Ассалауму алейкум, құрметті қонақтар, той иелері, құда-құдағайлар. Міне бүгін бір үлкен қуаныш, осы қуаныштың себепшісі мына жиеніміз Перизат пен күйеу бала Абзалдың бас қосқан бақыт кеші. Не деймін, бұл екі жас өмірде бақытты болсын, тіккен отаулары берік, шаңырақтары биік болсын. Арқашан өмірде бақытты болып жүре беруіне тілектеспіз. Кеш жарық тойшы қауым, неке Анарбек Ырысқұл, тойларың құтты болсын. Балдарымыз бақытты болсын, бақыты баянды болсын. Өссін, өнсін. Немерелерім Абзал мен Перизаттың көргені қызық болсын, жүрген жері той болсын, балдарым бақытты болсын. Тойларың тойғыласын, құдалар. Сәлеметсіздер ме, тойшы қауым. Міне жаңадан болып атқан құдалар, құдағайлар. Міне бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Жақсы ниеттеріңіз жалғаса берсін, тойларыңыз тойғыласа берсін. Міне бүгінгі той, міне сіңілім
Перизат менен күйөө балам Абзалдың заңды неке той екен. Не тойларыңыз құтты болсын, не заңды некелерің құтты болсын. Абзал менен Пери, не осы бүгінгі той қызды қияға қондырып, өрістері кеңіп отырған күйеу балам Совет менен Айгүл бауырма да құтты болсын. Міне Тоқа ауылы менен Қоңырат ауылында ортасына салынған алтын көпір мықты болсын. Міне жастар бақытты болсын, бақытты ғұмыр кешсін, ұзақ ғұмыр кешсін, өз өздерінен көбейіп өсіп өнсін. Осы жастардың бақытты өмірін көріп құда құдағайлар шалқып жүре беріңіздер. Енді ағайын айтады екен, мынау еврейдің қыздарын дейді есі кеткендер алады дейді, орыстың қыздарын ешергендер алады дейді, ал өзбек ағайынның қыздарын еңбек еткендер алады дейді, соның ішінде қазақтың қыздарын қолы жеткендер алады дейді, ал соның ішінде Тоқаның қыздарын духы жеткендер алады дейді ағайын. Әй, бәрекелді, қыздарыңыз бақытты болсын. Кеттік ана, ойнап билеп подарымызды тапсырамыз. Құдалар, ойде, ой құтты болсын. Бәрекелді, бәрекелді, құдалар бір әдемілеп суретке түсіп алайық, естелік боп қалсын бүгінгі тойдан. Келіңіздер ғана, Перизат пен Абзалдың тойынан естелік боп қалсын деп құдалар әдемілеп суретке түсіп аламыз. Қанеке фотоға сүрші, бақытты сәтімді мен. Ал енді, құрметті ағайындар, құдалар суретке түсе берсін, біздің тойымыздың асы тартылды, дастарханға қарайық, тамаққа қарайық. Біз тамақ іш болғанша осы әулеттің нағашыларына тілек беріп жіберейік ағайын. Сонымен жалпы биге шығамыз. Ендеше жалпы осы әулеттің нағашылары, түп нағашылары және біздің Абзалдың нағашылары, Қайрат ағамыз бастаған топ түгелдей ортаға келеміз. Және бөлелері қалмасын. Нағашылар, бөлелер түгелдей ортаға келеміз. Ойнап билеп қана кеттік қана біздің биші нағашылары. Келіңіздер қана түгелдей ортаға келеміз. Жиендердің тірегі жүрегі қамқор нағашы.
жақсы. Қашанда бақ тілегі елдің дарасы. Ән солдарына болушы елің тыңдап қарашы. Бәрекелі. Құдалар ұстол басына отырып тамақтан ауыз істеп алайық, келіңіздер. Құдаларды ұстол басына жайғастырайық. Нағашылар билеп-билеп келеміз. Кеттік әне. Нағашылар қайда. Той құтты болсын. Бәрекелді, нағашылар бірінші сөйлеп алайық. Азаннан бері секіріп билеп жүр нағашылар. Келіңіздер, алдыға таман келейік, ортаға таман келіңіздер. Мынау ағарып атқан таңдарда қолды созып арманға жиені үшін өмірде нағашынан жақын жан бар ма дейді. Бір нағашың жеті атаңа татиды деген сөз бар. Олай болса құрметті ағайындар, нағашылар, ал енді мынау айтады екен, көп сөйлесең дейді, көп сөйлесең жастарға жақпайсың, билетпесең мастарға жақпайсың дейді. Нағашылар бағана құдалықта бірыңғай бәріңізді сөйлеттік, ендеше сол әулеттің үлкендері сөйлеп, жастарымыз қосылып билейік енді. Атамнан бастаймын, кімнен бастаймыз кәні? Келіңіз. Ассалаумалейкем, құрметті тойға келген қауымдар. Бір басы екі болып, ота құрып жатқан той екен, той құтты болсын. Жастар өмірде бақытты болсын. Өнсін, өнсін. Осы халыққа, еліне қызмет қылатын жақсы бір жанұялардың бірі болсын. Осы той барлықтарына жұғысты болсын. Ассаламу алейкум, құрметті тойға жиналған қауым. Бүгін жиеніміз Абзал мен келініміздің тойына қош келіпсіздер. Құдалықта аз мыжылдық болсын, балдар бақытты болсын. Тойларын той қыласып, әркімге осы той жұғысты болсын. Келе жатқан айт мерекесіне барлығыңыз құтты болып тұрып, тойдан тойға дейін мерекеде мереке жетуіңіз тілектес білдіремін. Әрқашан бақыт нұры төгіліп, ешқашан жамандық көрмеңдер. Той той қаласын. Рахмет, саламат боласыздар. Бәрекелді. Кім айтады тағы? Бар ма? Қосыламыз ба? Кім дейді? Сіз сөйле дейді. Подарка көбірек ақша берген деп атыр. Айтың. Кеш шарық, қадырлы қонақтар. Міне бүгін бауырым Ырыскүл мен күйеуім Алектің бір қуанышты күнінде отырмаз. Не деймін, Алек, Ырыс, бүгінгі қуанышты күндерің құтты болсын. Құда құдағи, сіздерге де құтты болсын. Абзал, келін, сендер де мына ең бір бақытты өнегелі семья болыңдар. Әрбір ата-ананың бақыты жаңағы балдарының қызығын көрін. Сендерге де осы қызықты күнді, қуанышты күндерін осы құда-құдағилармен бірге отыру нәсіп ете берсін. Тойларың тойға ұласын, және бір мәрте бұл той бәрімізге жұғысты болсын. Бәрекелді. Ал енді мына жерде тілек қабыл болсын. Қайрат аға, жиеннің тойы құтты болсын. Мен сізді ел сыйлаған төре дедім. Ақ тілекті ақ көңілмен төге бердім. Кімсің? Қайрат Тұтқабаевтың жиені дегесін аяғымды қолымап келе бердім. Мен сізді аға деп ұлықтаймыз. Кір келтіріп атыңызға сөз жуытпаймыз. Сіз қайда болсаңыз да арадағы сіз біздікті суытпаймыз. Тамдыға қылған еңбегіңізді Қайрат аға ешқашан ұмытпаймыз. Той құтты болсын. Жиеннің тойы құтты болсын. Болдық па? Қосыламыз ба нағашылар? Ойбай, сіз сөйлемесе болмайды деп атыр. Тойдан кейін қырғын шығарады дейме әбірәлі, айтыңыз кәні. Жезде, әпше, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, жастар бақытты болсын. Адамның өмірінде үш кезең болады екен. Балалық шағы, жастық шағы, кәрілік шағы. Мына Абзалдың жастық шағы, балалық шағы өте әдемі, жақсы өтті. Себебі осындай анасы бар, осындай әкесі бар. Олармен мақтанады. Жастық шағы, құдағыласа, мына келінің жақсы болса, балаңның жастық шағы жақсы өтеді дейді.
құдақласа келінді өте енес сияқты жақсы келін. Ал кәрілік шағының абзалдың баласы келін жақсы болса, абзалдың қариялық шағы жақсы өтеді дейді. Құдақласа балдарын көбейсін, жақсы күндерін көп болсын, азырақ әпшіме сыйлығымыз бар, тапсыруға рұқсат етесіздер. Бәрекелді. Сонымен кім жақсы болу керек? Келін жақсы болу керек па ішінде? Бәрекелді. Келін естің ба? Тілек қабыл болсын. Ал нағашылар, ойнап билеп подарқымызды тапсырамыз. Кеттік ана. Нағашылар, тойде. Той құтты болсын нағашылар. Тойде. Келді нағашылар. Ой, фырмай, нағашылар бірден бейлейді. Бұл ұрыскүл апам бауырлар бірден бейлейді екен. Кілең бейші. Ал біздің Анарбайған бауырлар кілең Қабанбай, Бөгенбай, Қажымұқан бейлемейді олар. Толқы қарап отырады. Бәрекелді. Отырып алайық нағашылар. Қазір бірден сіздер шақырам. Нағашылардың құрметіне биге деп шақырам. Мына жерде құрметті ағайындар, Мұрат ағам айтқан, махаббат жоқ-жоқ демеге билесем болды деген. Мұрат аға сіздің заказ қойылады. Енді ағайындар, қырықтың бірі қыдыр көп тілеуі көл дейді. Біздің коллективтер тұрғалы жатыр екен. Сол кісілердің де бір ауыз тілегін естейік. Біздің Анарбай ағамыздың коллективі Ғафур ағамыз бастаған топ. Зафар аға қостаған топ. Бүниет аға дейді. Құсныддин аға дейді. Түгелдей коллективтер кетпетіңіз ешкені. Тілек айтатын коллективтер келеміз кені. Енді былай қылайық. Ырысқұл апамыздың коллективінен бір тілек айтатын бір екі-үш кісі келіңіздер сый. Тілек айтып, подарқыны тапсыратын бір үш кісі ма келіңіздер. Ырысқұл апамның коллективтері. Келіңіздер кені. Жанай француз қызы. Бәрекелді. Келіңіздер, ұрыскіл апам коллективі тілек айтатын. Ғафур аға, ассаламу алейкум. Той құтты болсын бүгінгі. Жастар бақытты болсын, тілекті сізден бастайық. Анарбай келін қана? Ой, келін, бері келін. Мен бүгінгі қазарымда келінім бар өзім. Ассаламу достар, әз мейманлар, құдалар. Мен бүгін үш құдықта кәтті тәнтәне, кәтті шадия. Сәбәбі үкеміз, шағырдымыз. Анарбайы үйде, мен оғылларының, қызларының келген бақ кечесі отырып біз. Мұндан 12 ел алдым, мен үші тойханада, ұялды өте шықмасы Анарбай, көчеде, сүннат өйде іштірақ етуді ке? Шында ниет білдірудім мен, шу балларды нікат өйде іштірақ етіш. Мені бүгін құда нәсіп қылды. Ауылым бар, әнші екеліс қоша қарысын, бақылы, саудатлы бұсын, үвәлі, жуәлі бұсын, сер фәрзан бұсын, башлары кесіне сау бұйында, құдала сау бұсын. Келесінде құдалар қошалақ 500 ап кесін. Шу іштірақ етерлік. Нәсіп болса, бұл егітлерінің фәрзан тойларды. Нұқат өлі іштірақ әмін нәсіп етсін. Башларыңыз тойдан шықмасын. Ең яман қылдар шындай болсын. Анарбай бәке. Өзі қазақ бітті ең әжай үкен бар да. Нұрата сапқызын келіп, мәне өзім ішке алған мән, қойған мән, қай келіні алдың тапшыған, әмі төй кешін қаймыз. Шу 80 яш, 90 яш, 100 яш келімінен бірге бұл. Шыны бізден көріп, құрсан болайдық. Машының төйден шықпасын.
en yaman günler şundey bulsun. Sağ salam abin. Sudan. Akbar yapın. Hazır. Bir yerde bizler köpçelik yiyemiz. Şehir sesi, obul ses, melen Nurat'ta, Kermen'e hepsi var. Akbar hocam. Selamun aleyküm mihmanlar. Anarı bayağı konağınızda, konağınızda bol etken kette tuyntana bilen özünüzde, yengemde, samimi tebrikleyemen. Konağınlarınızdaki yaş günlerde, üyünüzdeki tuyut hazır konularda doyum katınaşkenimiz, non tuz tortkenimiz. Ben kiyingi tuylarınızda hem katınaşaylık, tebrikleyelik. Yaşlar bahtlı olsun, yaş günlerinizde köp mihman bulup gelelik. Sağ ol oluylar. Avalan bora, assalamu aleyküm. Hürmetli mihmanlar. Bugün bana ustozimiz, hamkasbimiz Anar bo'yekan xonadonlarda to'y ekan. Yoshlarga baxt, saodat, serdavlat, serfarzand bo'lib, xudo xolosa keyingi yillar to'ylarga kelaylik. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, dasturxonimiz har doim shunday ochiq bo'lsin. Rahmat. Sudan, yabirgan. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugungi shu davramiz sababchisi Anar bo'yekan farzandlarining to'y tanasida yaxshi kunida o'tirgan ekanmiz. Anar bo'yeka to'ylar qulluq bo'lsin. Doim xonadoningizda yaxshi kunlar bo'lsin. Shunday yaxshi kunlarda, to'ylarda shu kollektiv bilan kelib, sizni tabriklash hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Shu farzandlaringiz eng baxtli oilalardan biri bo'lsin. To'ylar yana bir bor qutlu bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun Anor bo'yg'aning to'ylari muborak bo'lsin. 2 yosh baxtli bo'lsin. Bizlardan ko'payib, sizning baxtingizga sog'-salomat bo'lsin. Rahmat. Barakalla, tura turamizlar, G'afur aka. Tura turamiz, kelamiz. Bu kishilardan da tilak eshitib olaylik. Mening aytayin degan Anor bo'yga tura turamiz. Mana shoir, shoir Sabitdansa jir keladi. Ilg'ida quvonishli kun keladi. O'zi Anor bo'y desa, bukul ushqidiq O'zbekiston o'rnidan turgiladi. O'zi Anor bo'yday insonlar umrga bir keladi. Tushundingizmi, G'afur aka? O'zbekchilab aytayin ba. O'zi men shoir degan el bo'laman. İlhom kelsa Alisher Navoiyga teng bo'laman. Sizga tushunarli qilib aytar bo'lsam, Qozoqning G'afur g'ulomi men bo'laman. Barakalla. To'y qutti bo'lsin. Al jabayiq. Ertaroq jabayiq. Mana sizlarda tilak aytib bo'lsin, so'zni topshiramiz. Kim aytadi? Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun bizni jamoamizni ajoyib bir mehnatsevar, sevimli insoni, xodimimiz Alda Bergin va Irsklapani xonadonida katta to'y tantana. Ushbu to'y tantananing sababchilari bo'lmish ukamiz Afzaljon hamda kelinimiz Perizatxonlarning baxt va visol oqshomida o'tiribmiz. Shu fursatdan foydalanib bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Kelgusi ishlarida ulkan zafarlar tilayman. Mana shu ikkala yosh hamisha Anar bo'yaga bilan Irsklapani xizmatida bo'lishini Allohdan so'rab qolaman. Xudo xolasa kelasi yil shu vaqtlarga beshik to'ylarda o'tirish nasib qilsin. Bu ikkala yosh O'zbekistonimizdagi eng ajoyib oilalardan biri bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Birinchi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti nomidan yana bir bor muborak bo'lsin Irsklapa Anar bo'yaga. Hamisha yaxshi kunlaringizga kelish nasib qilsin. Barakalla, qo'shlamiz va tilak qabul bo'lsin. Ketdigunda podarkimiz topshiramiz. Kollektiv hujum akana. Hey akana. Barakalla. Barakalla, alaqayınlar. Endi toyning sanin keltirib, anin keltirib o'rtaga bir jalpi bege chiqayiq. Kelinizlar qana jon, nag'ashlar qayda? Bishi nag'ashlar, jalp o'rtaga tiyektilar qayda, ag'ayin tus bavurlar? Jana qudalar, kollektiv, bo'lajon do'sharan ko'rishlar. Kelinizlar jalp o'rtaga bege chiqamiz. Toy qutti bo'lsin. Kezekti o'nir fazildaringizga beramiz qana. Böyle gittik hani ki ağlayın şal bir geç kalmış. Hoppa! Kesizlik mi sol güçlü toyda? Dedim birden anamaya İsimim balka dişeyimiz Balkıya O da şebirik şekil bir partiya
есім балға дейші емес балқия қолдаша билікші келбір партия бақытты болуыңа мен гарантия балқия балқия оба хоп хоп хой балқия қыздеріміз балдай махаббатта жүрегіміз бара жатыр теңеу қалмай алма мойын қиылған қаз сені сүйсем балға дей жан о сені сүйдім балқия жан сыйға тарттым мәңа дей жаны таң сөйле маған есімің балқа дейші емес балқия қолдаша билікші келбір партия бақытты болуыңа мен гарантия балқия балқия есімің балқа дейші емес балқия қолдаша билікші келбір партия бақытты болуыңа мен гарантия балқия балқия оба хой хоп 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 есімің балға дейші емес балқия қолдаша билейші келбір партия бақытты болуыңа мен гарантия балқия балқия есімің балға дейші емес балқия қолдаша билейікші келдір партия хоп хоп кәреке хой хоп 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 көздерің нұрдан тараған көңілім сені қалаған жүрегім шоқ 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 болып жанып жаныңа бара бара беремін махаббат шоқ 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 деме жаным сен үшін күйіп жана беремін жүрегім шоқ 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 болып жанып жаныңа бара бара беремін оба сен үшін күйіп жана беремін жүрегім шоқ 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 болып жанып жаныңа бара бара беремін махаббат шоқ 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 деме жаным сен үшін күйіп жана беремін жүрегім шоқ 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 болып жанып жаныңа бара бара беремін оба кәнеке хоп хоп хой ескі әннің ырғағымен
жылдары. Гитарасын қолғала, әр күн жігіт әңге салған. Осы бір әңге сен қалған. Түрік-түрік дүйдам, көңіл тербейдам. 18-25 қайтып келмейді. Түрік-түрік дүйдам, көңіл тербейдам. 18-25 қайтып келмейді. Топа! Гитара менен шырға, түнгі таңға шалғады. Сұлуларды жанда, сенен ағарнады. Әр көшігі тәңге салға, осы бір әң есте қалға. Түрік-түрік-түйден, көңіл тербейден, 18-25 қайтып келмейден. Түрік-түрік-түйден, көңіл тербейден, 18-25 қайтып келмейді. Опа! Әге, хоп, хоп, хой! Жалындаған сол бір кез, сағындырды дейсің бе? Ай, 18-25 қайтып келер дейсің бе? Әр бір жігіт әңге салған, осы бір әң есте қалған. Түрік-түрік-түйден, көңіл тербейден, 18-25 қайтып келмейден. Түрік-түрік-түйден, көңіл тербейден, 18-25 қайтып келмейден. Опа! Әй, бәрген түкенеге бейім жағаса да. Қабар жоқ қой, салам әңге салам. Мені сен шағырсаң, құстай ұшып барам. Сүйдім сені Гүлнарым. Шан деп Гүлнарым, күнде саған барам. Сенен қабар жоқ қой, салам әңге салам. Мені сен шағырсаң, құстай ұшып барам. Сүйдім сені Гүлнарым. Ауылыңа күнде барып қайтаман, көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Ауылыңа күнде барып қайтамын, көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Опа! Келдім саған Гүлнарым. Жүрек түсілдетер күлім десең маған. Сыйлайын мен гүлді арнап күнде саған. Гүл беріп түн жүзін гүл алып мен барам. Келдім саған Гүлнарым. Ауылыңа күнде барып қайтамын, көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Опа! Хоп, хоп, ой! Thank you.
көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Ауылыңа күнде барып қайтамын. Көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Хопа! Бәрі кет кәрі кет. Хоп, хоп, хой! Таңдап-таңдап қызды талай, бойдақ болып жүрміз әлі. Анамызда келін сорай, дейді берген уәдің кәне. Ағайын мен ауыл аймақ, келін күтіп жүр ғой бәрі. Біздер болса жүрміз бойдақ, тормоз құрар қыздар кәне. Қашан-қашан үйленеміз, табу керек үйленер қат. Жасымыза еліп қалдық, досым қашан үйленеміз, қашан-қашан үйленеміз. Табу керек үйленер қат. Жасымыза еліп қалдық, досым қашан үйленеміз. Аңнан саған сыр айтайым, сізді сұлай қуантайым. Қызды таптым, рұқсат берсең алып қайтамын. Анна саған сыр айтайын, сізді солай қуантайын. Мен ұнатқан қызды таптым, рұқсат берсең алып қайтамын. Қашан қашан үйленеміз, табу керек үйленер қыз. Жасымызда келіп қалды, досым қашан үйленеміз, қашан қашан үйленеміз. Табу керек үйленер қыз. Жасымызда келіп қалды, досым қашан үйленеміз. Хопа! Хоп, хоп, хой! Өтті жасым солай жүріп, той жасайын ойнап күліп. Бойнақтардың барлығыда сүйген жарын тапсын бүгін. Өтті жасым солай жүріп, той жасайын ойнап күліп. Бойнақтардың барлығыда сүйген жарын тапсын бүгін. Қашан қашан үйленеміз, табу керек үйленер қыз. Жасымызда келіп қалды, досым қашан үйленеміз, қашан қашан үйленеміз. Табу керек үйленер қыз. Жасымызда келіп қалды, досым қашан үйленеміз. Бәрекелді кәнеке. Қолдарғал. Бәрекелді. Бәрекелді ағайындар. Мұханда биді сағынып қапты. Кеше әбден тұрып іш пысқан қобаның. Мен де бүгін қуанышқа басырайын. Қуанышымды қалайша жасырайын. Дүбірлетіп думанды той беріп жатқан тиектерінің абыройын биікке асырайын. Олай болса мен ортаға батырлардың ұрпағын шақырайын деп қояйыншы. Жалпы бүгінгі той иесі Анарбай ағамыздың туысқан бауырлары, тиектілер түгелдей ортаға келеміз. Және апа жезделері, осы әулеттің жиендері түгелдей ортаға келеміз. Туысқан бауырлар, кеткені той өзіміздікі, ойнап билеп. Өйде, той құтты болсын бауырлар. Туысқандар, өй! Тиектілер, бауырлар, туыстар, опа, той құтты болсын. Жұмабай аға жібер.
Öyle. Бәрекелді. Бәрекелді. Туысқандар түгел келдік ба? Осы әулеттің жиендері қалмасын, апа жезделері. Түгелдей келіп алайықшы. Мынау енді құрметті бауырлар, ағайын туысқандар, Алла тіл көзден сақтасын. Оразбек аға, Алла тіл көзден сақтасын. Тойларыңыз тойға оласа берсін. Мынау еліміз тыныш ағыл тегін заман болсын. Тыңдағанымыз ақтілек пен жаран болсын. Туыс деп, бауыр деп соғатын жүректеріңіз әрқашан аман болсын. Мынау сіздерге де ақтілекті жеткерейік. Әулеттеріңізге той думан дегбелейік. Бүгінгі біздің Анарбай ағамыздың да тойын бір тамаша той қылып өткерейік. Ал енді бұл бауырлардың өзінің сценарийі бар. Оны Оразбек ағам біледі. Кім сөйлейді, кім айтады, өзі шешеді. Міне. Сіз бастаңыз. Құрметті ағайын желжаттар, мына Анаржанның дүрілдет той беріп жатыр. Ағайын туысты желжаттың бәрін жинап кең дастарханның басына шақырып атыр. Анаржан, Үрсікілжан, мына болып атқан тойларың екі жақ қайым құтты болсын. Құда құдағайлар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын сіздердің. Айналайын, сендерге келсем бақытты болыңдар. Оң жаңдағы жаққан шырағың сол жаңында жақсын. Өмірде бақытты болыңдар дайын. Мына тойларың тойға жалғасын. Бауырларымыз дүйіне той деп келе берейік. Мейлі, рахмет айналайын. Бүгін сен де сөйле. Бұмыз серіктің орында кәрімет. Өзің сөйле, аға. Жоқ, мен сөйлеген ғой. Ассаламу алейкум, құрметті қауым. Міне, айлық қайным Ырыскүл, міне бүгінгі қаптың аузы жарылып, той қылып атсыңдар. Келіндерің құтты болсын. Босаға аттап, аяғы оң болсын. Осы шаңыраққа құт береке алып келген болсын. Құда құдағилар, түрге шыққандарыңыз құтты болсын. Осы қайным үйінде әрдайым тойға келейік. Жастар бақытты болсын. Балдарым, осы біздің еліңіміздің орта келіні боп жүре бер. Осы жылы есікті болсаң, ендігі жылы бесік тойларында кездесіп отыра берейік. Бұл жақ қамада қосыласындар ғой, а? Кім? Жиендерден біреу сөйлесін. Жоқ, жиендер сөйлейді ғой. Құдалар қалайсындар, мынау. Екі жасық бақытты болсын, таға. Анарбай таға, мына қойларың құтты болсын. Екі жасық бақытты болсын, артынан өрін шөйлер бұлай берсін. Осындай тойда өз отыра берек дейміз. Аз болса да, саз болсын. Кәм? Асылағын сөйлесін. Ассаламу алейкум, арыс шақынынан кем, құда жекжет ағайындар. Міне бүгін Анарбай жанының үйінде өте бір жақсы қуанышты күн. Балдарының бір баласының басын екі қып отыр. Атам қазақта бір сөз бар, Құдай қосқан құда болады дейді, пайғамбар қосқан дос болады дейді. Міне құдалықтарың Анарбайжан, Сабитжан мәңгілік болсын, мың жылдық. Өмір жастарың ұзақ болсын, әрқашан үйлеріңде жақсы күндер болсын, жақсы күндердің куәсі болып жүре берейік. Жастар бақытты болсын. Өз жездеміз ішіп қойған екен, білмей қалдым мен. Жиендер қайсы? Ассаламу алейкум, құрметті қауым. Анарбай таға, Ырыскүл жеңге, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын, өбірлі-шөбірлі болсын.
не дейміз, барлықтарыңызға денсаулық тілейміз. Тағы бір рет тойларыңыз құтты болсын. Болдығы бәрі қосыласымызға. Мені болды. Бәрі келді. Мен мынау бір көз тимесін. Жақсының жақсылығын айт, нұры тассын дейді. Мынау бір-біріне бауыр деп бағынатын, меймандостық құрметін сағынатын. Сіздер өскен, өнген, көреген әулет екесіздер, әулеттің үлкеніне бағынатын. Менің айтайын дегенім, бағана мен де тиектімін дедім, себебі неше күннен бері тойларыңызда жүрмін. Сіздер менің басымдағы бағымсыздар, сіздер менің тойдуманды таңымсыздар, үйде бала шағам жеп отқан менің нанымсыздар сіздер. Алла қаласа Анарбаяға әрбір кештеріңізге асаба боп атсалайын, өнерімнен несіне жасқанайын, аға деп сіздің әр сөзіңізді қара жерге тастамайын. Нәсіп қылса модадан қақ кетпесем, немереңіздің да тойын өзімге басқарайын. Сол кезде бүкіл бауырлар қуанышпен бет бұрсын, бауырларымыз аман болсын деп тұрсын. Мен тамада боп келген кезде Қазақстаннан Оразбек ағаң тойды ашып беру үшін кеп тұрсын. Бәрекелді, той құтты болсын. Енді бауырлар, мына жерде біздің ең кенже осы ерке қызы дейді, Бибігүл тәтемізге сыйлық бар екен. Әйтеуір Бибігүл тәтем қоймайды. Бауырлар қашан сөйлейді, қашан сөйлейді, Бибігүл тәтем қоймайды әйтеуір. Әкеліңіз кәні. Бәрекелді, Анарбайға айтыңыз кәні. Құдай жігіттер, бауырлар, қонақтар, мына қызымыз тектің ерке қызы. Ерке баласынан, туысқанынан, бауырына 12 караттық 500 алтын сауға қылам. Бұл кісі бұл тырнағын арзылмайтын нәрсе, бірақ енді осы тойда ізгін етпес, оны тойға той оласын деп қосып отырмын. Бәрекелді ағайын. Ой, бір қошеме тұрайық бауырлар. Ой, Бибігүл тәтем. Ауыл біле, бауырларсыз жүгінде ауыр демек. Әр бауырдың амандығын тілейік. Өмірде әр адамға бауыр керек. Бауыр деген бір әлем, ауыл біле. Бауырларсыз жүгінде ауыр демек. Бәрекелді. Әр бауырдың бәрекелді. Құтты болсын, Бибігүл тәте, қолыңызда тоссын, осы бауырларыңыздың ортасында аман есен жүре беріңіздер. Енді құрметті бауырлар, мынау Анарбайға туысқандар жағынан көңілдеріңіз тоқ болсын, ешқандай уайымдарыңыз жоқ болсын. Алла қаласа, тиектілердің ұрпақтары жыбырлаған қытайлардан да көп болсын дейміз. Кеткені бауырлар, өйде, ойнап бейле бауырлар сіздер үшін. Той құтты болсын ғана. Қызық па?
Бәрекелді бауырлар, келіңіздер отырмаймыз. Бауырлар осы бауырлардың құрметіне бүгін Анарбай ағамның көңілгі үй тамаша. Бүгін бауырлардың көңілгі үй тамаша. Сондықтан бір тамаша деген әнге бауырлар бір билеп алайық. Анарбай аға, осы тойда кім өз басын күйттесін. Бүгін аяған аяғыңызды ит жесін. Билеңізші бір. Билеш ортада, кеткені жібер ортада. Хөйде! Бәрекелді бауырлар, келіңіздер енді ұстол басына жайғасайық. Рахмет бауырлар туысқандар, келіңіздер ұстол басына жақсылап жайғасып алайық. Бәрекелді туысқан бауырлар, онымызға жайғасайық. На тойымыздың екінші асы тартылып жатыр ағайындар. Ұстол басына жақсылап жайғасып алыңыздар. Ендеше ортаны босатайық, жастардың өзін қалдырайық. Мен ортаға бүгінгі абзалдың ақжаулықтан асы Ырыскүл анамызды ортаға шақырайын. Ырыскүл апа келіңіз. Той құтты болсын Ырыскүл апа, қуаныш құтты болсын. Ырыскүл апамның қуанышы қойнына сыймай жүр. Енді сіздің құдай қосқан құдағайыңыз Айгүл анамызды ортаға шақырайық. Айгүл апа келіңізші ортаға ғана. Перизаттай келініміздің ақжаулықты анасы Айгүл апамыз ортаға келсін. Енді мына жерде келіндердің құлағын алдыңыздарға, келіндер, на тортқа тарелка пышақ белгісін әкелейікші, тездетіп. Тарелка пышақ белгісін. Қақ көтпесін біреуі. Тездетіп торттың қасын әкелейікші өзі кезде. Кім кетті? Әкеле беріңіз, дайында әк беріңіз. Айгүл апа келіңіз. Ой, бәрекелді келіңіз. На, ағайын, жастардың өзін қалдырайық. Болды, отырып алайықшы орнымызға. Кейін суретке түсе береміз.
Келіңіз Айгүл апа, мынау ұл өсірдіңіздер, қыз өсірдіңіздер. Ұл мен қызды өсіргесін ата-ананың арманы бір басын екеу ету екен. Алла қаласа осы ұл мен қыздан қызықты немерені көріңіздер. Бірге көріңіздер, қуаныш бірге болсын. Ендеше бүгінгі біздің әкеден ұл тумай ма, әке жолын қумай ма, ананы сыйлап өскен жандарымыз бүгін Абзал мен Перизат өздерінің бақыт кешінде ақ жаулықты аналарына әдемі гүл шоқтарын сыйламақшы екен ағайын. Бұл қандай бақыт? Кеше ғана біреу бозбала, біреу қуыршақ ойнап жүрген қыз бүгін ақ жаулықты анам деп елеп ескеріп әдемі гүл шоқтарын бермекші екен. Ендеше ағайын, тыныштық сақтайық, назарды бермен бұрайық. Мынау айта деген Рыскүл апа, ана бақыт біз үшін, ана шаттық біз үшін. Анаңды қуанта алмасаң, жиған байлығың құрысын, байлығың да құрысын, басқасы да құрысын. Ана алтын күмісің, ана демалатын ырысың, ана сенің тынысың дейді. Әрқашан осылай балдарыңыз аман болсын. Бүгін міне тойдуманды таңдар барда, жанымызда жанашырлы жандар барда, осылай ұл мен қызды тәрбиелеген сіздерде да арман бар ма дейміз. Кеттік гүл шоқтарын табыстаймыз. Қошемет достар, қошемет Берекелді. Абзал ұлдарыңызға бір қошемет айтайықшы. Көңілі босап кетті бүгінгі қуанышты күнде. Достар, ей берекелді. Абзал, сенің де абыройың арқашан аспандасын. Көңілің қуанышпен басталғасын. Бүгін қуаныштан жыласаң да көзіңнен мұңайып жастанбасын. Алағай мынау айта деген, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Ал әкесі бар адамдар түнімен қарт ойнайды, қарт ойнап кетпейді ағай деп. Бәрекелді, той құтты болсын. Абзалжан, ақ жаулықтан аларың аман болсын. Ендеше біздің қос анамызға төбелеріңізде күлген күн болсын, жүздеріңізде шуақ нұр болсын, әрбір қуаныштарыңыз әр қашанда бір болсын, өмірде бай дәулетті қалталарыңыз толған пұл болсын. Осы қыз бен ұл шаңырақта ең бақытты ұл болсын. Осы сіздердің қолдарыңызда үнемі қызыл раушан гүл болсын дейміз. Бәрекелді. Мына құрметті ағайындар, айтады екен, ата анасы бар жанды төрт құбыласы тең дейді. Төрт құбыласы тең дейді. Аллаға шүкір, төрт құбыларың тең болсын. Ата аналарымыз аман болсын. Біздің Абзалдың да айтатын ақ тілекпен әні бар. Бүгін той думанды таңы бар. Басында биік бағы бар. Жанына сұлу жарасқан перизаттай жары бар. Аллаға шүкір, біздің Абзалда Алла берген бәрі бар ағайын. Бір қол соғып қояйық. Той құтты болсын. Келіңіздер, аналарым суретке түсіп алдық па? Бір суретке түсіріп алайық әдемілеп. Естелік болып қалсын бүгінгі күннен. Ана жан ойнап күлші тойыңда, болмасын қайғы ойым ойыңда. Бақытым деп бағалай, бір билейміз қана ортаға. Аналарымызбен бір қошемет ағайын. Абзал жібер. Ерекше сый жасайын тойыңда. Хей дегені. Ана жан ойнап күлші тойыңда. Хей. Болмасын қайғы ойым ойыңда. Бақытым деп бағалай, сен қуанып қалардай. Ерекше сый жасайын тойыңа. Ей, бақытым деп бағалай, сен қуанып қалардай. Ерекше сый жасайын тойыңа. Сөздеріңіз ана, нұрлы нұрлы жүрегіңіз ана, жаным ана, ана, күнде жарық көздеріңіз ана, балдай тәтті сөздеріңіз ана, нұрлы нұрлы жүрегіңіз ана, жаным ана. Бәрекелді,
Бәрекелді достар, достар рахмет. Абзалдың анасы біздің де анамыз, Абзалдың енесі біздің де енеміз деп билеп жатыр. Мен мына жерде бір нәрсеге таң қалып отырмында, Абзал, сен осы аналарыңа еңбегіңді арнайсың ба? Әрдайым биіктерде самғайсың ба? Қос анаңа гүлапсың. Атаң мен асқартауда әкеңе бір гарила ала салмайсың ба? Бір түрлі қолдау екеуі. Той құтты болсын. Келіңіздер аналарымызды орнына жайғастырайық ендеше. Келіңіздер аналарымыз отырып алсын тойдың төріне. Ендеше ортаға біздің қос қашыққа тәтті тортын кескізіп алайық. Келіңіздер ғана. Қос қашықты ортаға шақырайық, тәтті тортын кескізейік. Ой, бәрекелді. Әзіздеріміз. Абзал, достарыңа рахмет. Жумоңтың әскерлері ұқсап шұғылап жүр қобыратла. Келгені, тортқаны, тарелік сыпшағаны әкелейік. Орында тұра берсін, осы жерден кесе береміз ба? Келейік, жақындайық. Абзал, Перизат, жақындаймыз. Ал енді өмірлерің осы торттай тәтті болсын, қадамдарың сәтті болсын. Ал ағайын, Абзал мен Перизатқа тойға келген ағайындардың қошеметі қатты болсын деп қояйықшы ағайын. Амалым жоқ, сені сүйген жүрегім жаралы боп, күнде жылап кеудем болсын. Мұхан не айтса, соны істей бер, жаттабаған бұл. Перизат алайық. Алыңыздар енді, бермен қарап тұрып алайық, белкін алайық. Перизатқа бір белкіні бол. Ал ағайындар, біздің қос ғашықтың әрбір күні әнді болсын. Әрбір күні сәнді болсын, өмірлері мәңгі болсын, махаббаттары мәңгі болсын. Ал енді біздің Абзал мен Перизат Өзбекстан бойынша Қатарының алды болсын деп бір қол соғайық шығаны. Ал бір-бірімізге тәтті торттан ауыз тигіземіз. Ал Абзал, сен бүгін ұлы бақыттың таңындасың, жас өмірің биіктесің, шалындасың. Құдай қосқан қосағың мен әрқашанда бағың жансын. Көргенің тойдыман боп, еш қашан қадамың шалынбасын. Атанаңның алдында ойнап күліп, жүзіңнен шаттық күлкі арылмасын дейміз. Бәрекелді, осы бақытты сәттеріңнен барлығы естелік боп қалсын. Ендеше Перизат екеуіңді тойдың төріне жайғастырайық. Біздің Абзалдың жеңешелері тәтті тортты кесейік. Сөйтіп құдалар жаққа, ағайындар жаққа таратайық. Ал енді құрметті ағайындар, мен ортаға асабаның алаңына осы әулеттен қыз алып қыз берген байырғы құдаларды шақырайыш. Осы әулеттен қыз алып қыз берген байырғы құдалар, құдалар келсін ортаға. Және құрметті ағайындар, біздің Абзалдың коллективтері асығыспыз кеткелі жатырмыз деп жатыр. Абзалдың коллективтерін ортаға шақырайын. Перизаттың коллективтері болса да келсін, қалмасын, қалып кетпейік. Келіңіздер құдалар. Ойнап билеп той төріне келейік қана. Құдалар, өйде! Махаббаттың сезіміне батқым келді. Екі бірдей бой жеткенге жаққым келді. Екеуі де бір-бірінен өткен солу. Бір оқпенен екі қоян атқым келді. Көңілім бұл екеуінде қиял. Екеуіне жүрегімді жырғы барнадым. Бірі жоқта біреуін шақырып алып, жалғыз сені сүйемін деп бекер алдаппын. Ой, неткен сезім керемет, көзімнен сезім себелеп, екі қызды... Барма коллектив. Келіңіздер, мына шеттен тұрып алайық тілек айтатындарымыз. Ал құрметті құдалар, той құтты болсын. Құда мың жылдық деген құдамыздың шаңырағындағы той құтты болсын. Ал енді бірінші тілекті осы әулеттің құдасы Полат Алендар Мырзадан естейік қана. Ассаламу алейкум, құрметті той қатысушылары. Анарбай құда, құдағай. Мынау қосылып жатқан жастар бақытты болсын. Аңсаған арманына жетсін. Әрдайым құдалардың үйіне баршаңыздың үйіңізге тойға жақсы күнге кездесейік. Той тойғыласа берсін. Анарбай құда, балдар бақытты болсын. Құдағай құтты боласын, құтты болсын. Той тойғыласа берсін, тойда кездесейік. Сыйлығымыз бар, қабыласыздар. Ассаламу алейкум, құрметті және қадірлі қонақтар, той қатынасушылары, құда андалар. Мына бүгін Амантұрап отбасында қала берді. Анарбай құдамыздың үйінде бүгін қуаныш.
Нау Перизат берен Абзал балдарымыздың бақ қосқан күні. Мен мынау құдаларға бүгінгі балдарымыз бақытты болсын деймін. Тойлары тойғаласа берсін. Мынау жаңа құдаларға күйеу құтты болсын. Мынау Ореке Ораз құда, Анарбай баршаңызға келін құтты болсын. Алла екі жақсын татулығын берсін. Балаларымыз бақытты болсын. Үбірлі шүбірлі болсын, өзіне өзі көбейіп, Алла келесі жылы осы қанадан да немере тойларынан тойлай берейік. Баршаңызға тойлар құтты болсын, той жұғысты болсын. Құдада тойлар құтты болсын, балаларымыз бақытты болсын. Ассаламу алейкум, көп жамағат. Анарбай құда, Рысқұл құдағай, тойларыңыз құтты болсын. Абзал балам, Перизат келін, өмірлерің ұзақ болсын, қосқандарымен қоса қарындар. Өмірде не жақсылық болса, барлығын сендерге тілеймін. Шаңырақтарың биік, керегелерің кең болсын. Және келген көпшілік барлығыңызға той құтты болсын. Бәрекелді. Құдалар жақ болдық па, қосыламыз ба, той құтты болсын. Енді сәл сабыр қып тұрыңыздар. Біздің Абзалдың коллективінен кім айтатқаны? Бір тілек айтатын кісі келсін, келіңіз қане. Ассаламу алейкум. Бүгін кешке жиналған қонақтар міне. Анарбай ағаның үйінде үлкен қуаныш той. Рысқұл апа, тойларыңыз құтты болсын. Мына екі жас бақытты болсын. Абзал, әрдайым бақыт тілеймін да. Мына коллеганың артынан азғантай сыйлығымыз бар, соны тапсыру керек. Бәрекелді. Қосыламыз ба? Болды ма? Бәрекелді. Рахмет. Тілек қабыл болсын. Абзал, Калик, Ивінге батыр төменге түспейміз бе бір? Кеттік жастар түсіп алайық. Ал құдалар, сіздердің де шаңырақтарыңызда иншаллах той болсын. Қой сөйлемегенсің, зорлап сөйлетпек қояқ. Билейм деді ол кісі айтты. Ләзгіге билейм деген. Кеттік құдалар коллективтер ойнап билеп адарды. Тойда! Ойнап билеп адарды тапсырайық. Коллектив ұжымы. Апа, бүгін мен саған бір сыр айтайын. Бір сыр айтып көңіліңді бір қуантайын. Апа, менің ұнатқан қызым бар еді. Рұқсат берші сол қызды алып қайтайын. Енді құрметті ағайындар, мынау Абзал бала кезінде Руслан жездесі айтқан екен, сенің үйленген бақыт кешіңде мен бір вәлс ән шашу қылам деген екен. Күні кеше Абзал Русланға хабарласыпты, сол вәлс әніңмен келмесең тойыма келмек қой деп. Сонымен Руслан да уәдесін орындап бүгін вәлс әнін алып келген екен. Олай болса құрметті ағайындар, мынау Кенемек районына танымал біздің өнердегі бауырымыз, әріптесіміз әнші Руслан бауырымызға кезекте берейік. Осы әулеттің күйеу баласы, осындай қуанышты тойлар барда менің де асыратын айлам бар ма? Русланға да бір қол соғып қояйықшы, күйеу баласын сыйлаған пайғамбарда деп. Бәрекелді, кезек Руслан жездеңе келеміз. Бәліске шығам деген жастар болса келіңіздер. Жанды дауыста Абзалдың жездесі Руслан бауырымыздың орындауында вәліс әні ортада ағайын. Жасыр бақты оңдар, сәттілік. Thank you.
жарық түн, жарық түн, жарықты осындай мақам ұқтың. Жұлдыз болып ағып түскен аспаннан, сенің ғана көз жасыңа қанық бұл. Жұлдыз болып ағып түскен аспаннан, сенің ғана көз жасыңа қанық бұл. Екеуміз, екеуміз, неге сонша махаббатқа бөтенбіз? Жүрегіңнің тыңдамайтын ақылы, жер бетінің ақымағы екенбіз. Махаббатты кінәлейміз бекер біз. Көк аспан, көк аспан, бір басыма бақта сорда таласқан. Сана айдың сәулесіндей үмітпен, тағдырымды іздеп жүрмін адасқан. Сана айдың сәулесіндей үмітпен, тағдырымды іздеп жүрмін адасқан. Екеуміз, екеуміз, неге сонша махаббатқа бөтенбіз? Жүрегіңнің тыңдамайтын ақылы, жер бетінің ақылмағы екенбіз. Махаббатты кінәлейміз бекер біз. Рахмет, бақыт болыңдарыңыздар. Бәрекелді ағайын, Кенемейқтан келген өнердегі бауырымыз Руслан ұлдарыңызға бір қошемет ұрып қояйықшы ағайын. Бәрекелді, абзалы ризасы бар Руслан жездеңе. Бәрекелді. Ал енді құрметті ағайындар, мынау біздің тамақ тартылып жатыр. Сіздер тамақтан толыққанды жеп ауыз деп алайық. Ендеше құрметті ағайындар, біздің бүгінгі Анарбай ағамыздың класстас достары, жора жолдастары, 68 жастары, 69 жастары түгелдей ортаға шақырайыш мен. Достар, достар, ойнап билет білеміз. Және Рыскүл анамыздың достары болса келсін ортаға. Алағайымен бөліп жармайын, аталастан ауылдас деп, біздің тілек айтам деген көршілерден келсінші бір. Тілек айтатындар кезін көршілердің ішінен. Келіңіздер, қалғанымыз үйге барғасында айта береміз. Кеттік ана, достар, достар, көршілер, келеміз ғана. Әй, достар ғана, 68-дер қайда, 69-дар қайда. Бір ауылдан түлеп ұшқан жастар едік, бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәрімізге жазылмаған дастан едік, армандастар болмас. Ырыскүл апа, келің, Ырыскүл апа. Бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік, армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Рыскүл апа келеміз. Өлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік, армандастар қайда, абзал достар қайда, бәрекелді, бәрекелді. Ал достар, жаңа Анарбай ағам қайын жұрты шыққанда бүйтіп билемеп еді. Ризамын мен. Алдыға таман келіңіздер, ортаға таман келейік қана. Достар, достар, той құтты болсын. Ал енді құрметті достар, Анарбай аға, кімсің Мұқағали Мақатаев атамыз? Ізінен бір топ дос іздеп келгенде бұлай деген екен. Бар екесіңдер, нар екесіңдер, ірі екесіңдер, тірі екесіңдер, менің қуанышыма серік болып жүре екесіңдер деген екен. Аллаға шүкір, қуанышыңызға серік болатын достарыңыз аман болсын. Ендесе Анарбайға мына жақтан тұрып алайық. Бірақ 20 жылға жолығып жатқандайсыздар ғой, сіздер келіңіз тұрып алайық. Ал енді достардың ішінен кім сөйлейді, кімнен бастайық, кім тілек айтып береді?
Ал ассалаумалейкум жиылған қауым. Бүгін мына бұл жерге жиылуымыздың себебі мынау екі жас жұбайдың бақыт тойы. Мынау жаңағы бір нені айтпаса да алдың, бір куплет болса да бір ара айтып кетейін, а? Хау де. Күй тартылып барлық әндер айтылсын, адау өкіліп жастық шағын еске алсын. Басқа тойың тойланбас, ау тойланбас, екі жастың бақыт тойы тойлансын. Деп тұрып мынау жиен, Анарбай жиен, Ырысгүл, мынау тойларың құтты болсын, екі жас бақытты болсын, өмірлерің ұзақ болсын, тапқан табыстарың тойларға жақсы күндерге бұйырсын, толқы жақсы күндерде кездесейік, тойың және бір құтты болсын. Ассаламу алейкум, мехмандар ва мезмандар. Қазіме құда жерге туыс, той құтты болсын. Айтамыз, Амантар семьясында бүгін үлкен той, той құтты болсын. Бұл ең тойдың ма себепшілері жастар ғой, жастарымыз бақытты болсын, Анарбай. Тойымыз тойға ола себесін, тағы бір айтамыз, той құтты болсын. Бұдан кейінгі тойға құда қалса, келе береміз ғой енді, ең көп сөз есе көжік дейді ғой. Бәрекелді. Мына Анарбай ағамыздың ең жақын үкасы, інісі бар екен, Бегалы үкасы. Келіңіз, айлаңыз білен. Бегалы үкасы кесіне көршілер жағына тұрып алайық. Анеке, Ырысгүл, мына тойларың құтты болсын. Мына жастарымыз бақытты болсын, балаларымыз. Қосқанымен қоса қарсын. Әрдайым осы. Анеке, бері қара, бері қара, бері қара. Кімге қарап тұрсың сен? Осы жақсы күнің серіге болайық. Мені ең главный кластарың екеуі келген екен, соған еріп келіп отырсыз. Бақытты болсын жастар, қоса қарсын, тойын той қыласын. Бәрекелді, кім айтады? Бір кісі айтайық. Ырысгүл, 69 біз. Құдайға шүкір. Анарбай жүрі, Ырысгүл кластасым. Жастар бақытты болсын, тойларың құтты болсын. Шүкір, мына жастар бақытты болсын, келесі жылы осы кезде бесік тойларда отырайық. Әй, той, той қауласа берсін. Әр қаша осындай тойларды отыра. Үйлерің ең жаман күндері осындай болсын, той бастағын кеңінен жаза беріңдер. Ассалому алейкум, құрматлы әзіз мехмонлар ва мезбонлар. Мана бүгін достымыз Анарбай, келініміз Ырысгүл, оғылларыңызды үйлантыра еткен екенлер, бұлар бақлы болсын, увалы жуалы болсын. Келажақта бешік тойлардан келіп, қойшылыш насып қысын. Сауық болыңдар, саламат болыңдар. Бәрекелді. Ассаламу алейкум, тойшы қауым. Мына жиылып отырғанымыздың себебі осы амандықтар отбасында үлкен қуаныш. Мына Анарбай жолдасымыздың баласының үйленіп тойы ғой енді. Мына қазақта айтқан қызың бақытты болса 100 бақыт, ұлың бақытты болса 1000 бақыт деген. Келінің бақытты болса, мәңгі бақыт деген. Мәңгі бақытты айырмасын осы семьяңыздан. Бәрекелді, болдық ба, қосыламыз ба? Енді ағайындары, кілем сатсам көршіңе сат дейді, бір шетінде өзің отырасың дейді. Осы көршілерден тілек естейік, біздің Бегалы үкасы бастаймыз ба? Бастап беріңіз. Ассаламу алейкум, мехмонлар. Анарбай қарай. Ашқұдадағы ең яқын үкасы мен боламын, Анарбай екен. Абзал, табриклейман. Дойым қошақары бахлей бол. Нима дейміз? Дойым ең яқшы күнлерді бірге болайлы. Рахмет. Бәрекелді, енді көршілерден кім сөйлейді? Айтыңыз, апа. Қайырлы кеш, қымбатты қонақтар, міне бүгін. Әрбір ата-ананың жылдар бойы аңсаған арманы ақтүйенің қарын жарылған күн. Анарбай, Ырысгүл, және жаңа болып атқан құдалар, мынау балапандарыңның бақыт тойы құтты болсын. Той тойға ұласа берсін жастар, өмір атты теңізде қанаттарың талмасын айналайындар. Өсіңдер, өніңдер, өбірлі, шүбірлі, бақытты тұрмыс құрыңдар.
Үшінші дом. Бәрекелді. Қосыламыз ба? Қосылайық. Ертең қалғанымыз тоймақтарда сөйлейміз. Ал енді құрметті ағайындар, осы жалпы 68-69-лардың құрметіне, көршілердің құрметіне жалпы ортаға биге шығамыз. Достардың құрметіне кеткені жалпы ортаға биге шығамыз. Кеткен ағайын, той құтты болсын. Бәрекелді кәнеке, достардың құрметіне жалпы биге шығамыз ағай. Бәрімізде таптық бүгін бақыт жолын іздеген. Достық көңіл, достық сезім әрқашанда бізбенен. Достар, достар, жүрсің қайда, бірге де қой жанымыз. Еске алыпсың осындайда, кешір қайық бәріміз. Ес қалыпсыз осындай да, кешір қайық бәріміз. Хоп, хоп, хоп! Жүрсек тағы қиыр шетте, досты ұмытқым келмейді. Кешір қайық бәріміз. Еске алыпсың осындай да, кешір қайық бәріміз. Баба! Сүйемін сені дара-дара, өзіңмен білесім болама. Сен үшін тартам гитара, қинама динара, динара. Баба! Әге! Ақ күлім мәңгі, өзіңдей жанды, бір көргеннен ғашық болып ұнату заңды. Күлім деп қана, күлім деп қана, дидарыңа қараймын, күлім деп қана. Ақ күлім мәңгі, өзіңдей жанды, бір көргеннен ғашық болып ұнату заңды. Күлім деп қана, күлім деп қана, дидарыңа қараймын, күлім деп қана. Сүйемін сені дара-дара, өзіңмен бейізім боламын. Сен үшін тартам гитара, қинама динара-динара. Сүйемін сені дара-дара, өзіңмен бейізім боламын. Сен үшін тартам гитара, қинама динара-динара. Арманым да бар, талғаным да бар. Сенің тәтті тіліңнен балдамады бал. Күліп ойнада, биле жайғана. Менің басайшым өбіліне ойлама. Арманым да бар, талғаным да бар. Сенің тәтті тіліңнен балдамады бал. Күліп ойнада, биле жайғана. Менің басайшым өбіліне ойлама. Сүйемін сені дара-дара, өзіңмен бейізім боламын. Сен үшін тартам гитара,
сені дара-дара. Өзіңмен мен өзім боламын, сен үшін тартамын гитара. Қинама динара, динара. Опа! Хоп, хоп, ой! Кәнеге! Жалтаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегіңді кеттің шаралай, шаралай, шаралай. Бір бұрылып қарамай, мұқы болып барадай, әкке сүйгі жүректен обалай, обалай, обалай. Жалтаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегіңді кеттің шаралай, шаралай, шаралай. Кесігі жүріккен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүл күн менің көңіл кейім тамаша. Тор бойыңа сенің менің жараса. Кел қарында севелі оңаша. Ей, тамаша, бүл күн менің көңіл кейім тамаша. Тор бойыңа сенің менің жараса. Кел қарында севелі оңаша. Опа! Балға құман арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсей жамалай, сыйлар едім сағалай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Балға құман арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабритсің жамалай, сыйлар едім сағанай, теңеуімді қайдан табамай, табамай, табамай. Тамаша, бүл күн менің көңіл күйім тамаша. Тор бойыңа сенің менің жараса. Ел қарындас кемелі оңаша. Ей, тамаша, бүл күн менің көңіл күйім тамаша. Тор бойыңа сенің менің жараса. Кел қарындас кемеде көңаша. Хоппа! Хоп, хоп, хоп! Тамаша, бүл күн менің көңіл күйім тамаша. Тор бойыңа сенің күйің жараса. Кел қарындас кемеде көңаша. Ей, тамаша, бүл күн менің көңіл күйім тамаша. Тор бойыңа сенің бейдің жанаса. Кел қарында семейде ек оңаша. Хопа! Хоп, хоп, хоп! Кәйге! Хопа! Ахай! Хоп, хоп, хоп! Сен янымда лікілі кір қоймейсан, қазылла шыл шкір-шкір қоймейсан. Шынан баша чакаран шумадым, торысы да елдерген білмадым. Сен янымда лікілікі қоймейсан, қазылла шыл шкір-шкір қоймейсан. Шынан баша чакаран шумадым, торысы да елдерген білмадым. Бұқара, науайы, сары майдамысан, шырайы, башқаша, сан қыз айдамызан. Бұқара, науайы, я сары майдамысан, шырайы, башқаша, ей қыз айдамызан. Хоп, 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 хопа! Хоп, хоп, хоп! Қолматыңды қалтырап, ойнисан, шырайлысан қамақсан ойласам. Кейініштәрің әмсәліп бошқаша, мәнді чәкәрсәң әт қарап тоймасам.
Қолбатыңы қалдырады ойнисам Шырайлысан қалмам зал ойласам Кейін жәріген сәл бош ача Мәнді шәкен сәңе қарап тоймасам Бұқара науайы сармайдамызан Шырайы башқача сан қыз айнамызан Бұқара науайы ян сармайдамызан Шырайы башқача ей қыз айнамызан Опа! Хоп, хоп, хоп! Ахой! Бәрі келді! Бұқара, науайы, сармайдамызан Шырайы, башқача, сан қыз айдамызан Бұқара, науайы, я сармайдамызан Шырайы, башқача, ей қыз айдамызан Бұқара, науайы, я сармайдамызан Шырайы, башқача, ей қыз айдамызан Бұқара, науайы, я сармайдамызан Шырайы, башқача, ей қыз айдамызан Хопа! Бәрекет кенеге, көксіз түн сұрау бойынша шұдық мен зарапшан. Күйдің әзіл әзәтім, шырдың тәнсен шарғатым. Барма сенің армадың, кел жайлаған қазаға Күйдің әзіл әзәтін, шырдың әзін жәрбәтін Барма сенің армадың, кел жайлаған қазаға Ұшудық біз арапшан, алтын ұрда мегені Тамды бұлаға сана, аттың айтың мантана Жастарым ба жайнаған, үлдөшіндер ойнаған Әрім-ерім, әрім-ерге, қосылғым дәң кең дала Жастарым ба жайнаған, үлдөшіндер ойнаған Әрім-ерім, әрім-ерге, қосылғым дәң кең дала Ұшылғып біз арапшан, алтын ұрда мекені Бұлаға сана Аттың айды мақтана Құшылық біз арапшан Алтын ұрда мекені Танды бұлаға сана Аттың айды мақтана Құма! Құма! Құп, құп, құп! Жасар қайда сары She
Бәрекелді ағай, не деген бей мынау, келіңіздер стол басына жайғасайық. Өй, бәрекелді, стол басына жақсап жайғасып отырып алайық. Ал, құрметті ағайындар, бүгінгі тойымызда біздің абзалдың коллективтері атынан 100 мың сом призге түсті ағайын. Тойдығы тойда қайтсын. Абзалдың коллективтері 100 мың сом приз. Абзал, естің ба? Ал енді приз шығарам деген жандар болса, ағайын туысқан тектілер болса, нағашылар болса, келе беріңіздер ағайын, дос жарандар. Бір әдемі би жарыс қылайық мына жерде. Призге шығам деген жандар болса кесін. Мақты билейтін, тойды көтеретін. Кесін қаным, мақты билейм деген. Сен кеш бауырым, осы сен бір мақты билейтін біреу тауып көш. Сеннен өтетін жоқ. Ақ көш. Әділ ағасынан 100 мың сом приз бәрекелді. Әділ ағасы неше күннен бері жүгіріп жүр осы той деп ағайын. Әділ ағасынан 100 мың сом. Перизат келініміздің Ақылбек жездесінен 100 мың сом приз ағайын. Бәрекелді, кім шығады призге? Мықты билейтіндергесін ағайын. Биді көтеріп тастайтын. Келе беріңіздер, мықты билейтін. Абзал мен Перизаттың тойында бір естелік қалдырам дегендер. Келсін ағайын. Бәрекелді. Абзалдың досы, Зарапшан қаласынан келіп тұрған, Шақзот досынан 100 мың сом ағайын. Бәрекелді, тойдыққа тойда қайтсын. Бәрекелді, Абзалдың нағашылары, бөлелері 200 мың сом ағайын. Нағашылар патолог қойып кетті. Достар келеміз гене. Той құтты болсын ағайын. Келіңіздер тағы. Кім бар келеміз гене. Призге шығатындар, кесіш, тектілерден бір кісі, кел достары. Ой, бұрмағайым, досы, бабының жағы, ананы бакалды көрсетпе, тастап бел. Бажасы. Бажасы, кіммен білейсі? Балдызы кесін, о, балдызы. Бажалар, молодец, бажасы. Перизаттың класстастар атынан. 200 мың сом приз ағайын, бәрекелді. Перизат тойында қайтарасын әсіп қыса. Қарап отыр. Ал енді кім бар тағы? Абзалдың кел, мен өзім таныстырам, кеңдер. Тұрып алайық. Жақсылап орнымызға тұрып алайық. Мына балдарды алайық енді ағайын. Мына балаларды алайық. Бір мықты би жарыс болсын. Қашамыз енді. Қашыңдар. Тұрып алайық. Мен енді таныстырып өтем. Қай жақтан? Құдалар жақтан бір жұп. Үкесі. Сес коллектив 2 жұп, бажасы 3 жұп, абзалдың класстастарынан 2 шықты ма? Досы, досы, класстасы, Перизаттың класстасы, молодец, 200 мың шығарған жандар. Дайынбыз ба? Енді бұлай болады, балақты түрейік, топлилар болса шешіңіздер. Ағайым мен көрсетейін, мынандай-нандай бей керек емес. Приз боғасын жұлқынып тұрып бейлейік. Кел, кел, келе бір, ойбай. Айқайлағанға қорқып кеттің ғой, тоқтаңдар, тараңдар деп атырма десем. Кім жағынан? Жоралар жағынан, молодец. Бәрекелді, молодец. Өмірзақ жездесінің атынан 200 мың сом. Өй, бәрекелді. Абзал білмейм, әрі жүдіргін түйіп қояды әр кезде. Той құтты болсын. Абзал жақсылап қарап отыр. Келіңіздер төрге. Бажа. Бажасы төргеге. Коллектив. Кел одан кейін. Құда, үшеуіңіз төрге. Жора жолдас достар осында білейміз. Араны ашып алайық. Мына жігіттің жанына жоламаңыздар. Кеткені жібермай астыра. Жоралар давай, сес! Сес коллектив бригада! Дайде! Дайде! Бәрекелді! Ой, фармай не деген бей!
Енді бұлай қыс бір бажасының құрметіне бір той іске әннен қойш, бажасы бір жазылып билесін. Шибер кәне. Қойда! Опа! Достар, жоралар, давай! Хей, құда! Коллектив, давай, коллектив! Бас! Күйде! Омбырамы қош егінде кейбіргелер ойнаған, қазір менің ақыл ойым екірнамен болаған. Омбырамы қош егінде кейбіргелер ойнаған, қазір менің ақыл ойым екірнамен болаған. Шындыз болсай шығырбым қайарма мен ағайын, қай толқынның омырауында үміт отты жағайын, қай толқынның омырауында үміт отты жағайын. Бәрекелді. Ой, бірмай, не деген мей, шаршамаймыз. Коллектив шаршамаймыз. Өлтіріп білейміз. Бажасы, молодец. Жастармен бірге жас боп билеп атқан. Мастармен бірге мас боп билеп отқан сізге рахмет. Давай, жібереміз, кет кәне. Хей! Хей, кәне! Күйде! Хей, кәне! Ой, пармай, не деген бей. Ағай, мына жерде мен бірінші орын деп 100 мың сом достырды. Коллективке құрмет қошеметпен, сес коллектив 100 мың сом бірінші орын міне, құрмет қошеметпен. Ой, аха. Молодец, билеп, билеп. Күйде. Бас. Әрекеді. Ертең айлық аған кезі мына кісінің бір отырғызыңыздар. Молодец, коллективтің атынан билеп жүр. Содан кейін біздің тағы да бірінші орын деп мына жерде құдалар, құдаларға бірінші орын. Мінекей, құрмет, қошеметпен ашуланбаймыз ендеше. Ал енді тағы да бірінші орын біздің бажалар. Қошеметпен бажаларға бір қол соғайықшы. Жастармен бірге жарысып атқан, міне, бажасы. Ал сосын мына жерде біз жорасы, досы сіздерге міне 100 мың сом бірінші орын. Құрмет, қошемет ұрықпайық қой. Жайғасайық орнымызға. Ал енді ортада үш шығып қалды. Келіңіздер, мына жақтан тұрып алайық. Мына жаққа тұрып алайық. Ортаны ашайық. Енді ортада индийский болады. Біздің перизаттың кластасы, абзалдың кластасы және абзалдың досы қалды. Шетке өтіп ал. Шетке өтіп ал. Бірінші боп бастап беретін перизаттың кластасы бастап береді. Тұра бер, мынаяқта тұра бер, қасында тұра бер. Демалып ал. Қасында тұр. Мына төбелеске шығатын. Ұстап тұршы ананы. Ұстасай, мәккен болсай. Айрылып қама. Билемейсің сен, тұрасың. Бірінші перизаттың кластасы. Мынаяқта төрге барбаңыз. Сіз гита боласыз. Гитаны саласыз. Жүгіресіз. Жүгіресіз. Әйтеу алу керек. Джимми. Сен Джимми боласың. Джиммені кім ұқсат берсе, сол алады. Давай, абзал қарап отыр өзің. Кет кәне. Джимми гита. Жібер. Қошемет достар ғана, перизаттың достары. Гита! Күйде! Ой, фырмай, гита, жими, ұялма! Күйде!
Қошемет, достар, қошемет, гитаға қошемет. Бәрекелді. Бәрекелді. Мына гитаны айнытпай ұқсатты. Бір жимейлерің бір ұялшақ жимей екен сендердің. Сен неге ұялып атсың сонша? Сен қамажайға билеп жүрсің ба? Сен бітеде қамажайға билеп жүрсің ғой. Сасайна бишараң еңбегі күйіп кетеді ғой. Кел жа біздің. Кел. Кел достар кеңдер. Келе бер ойбай палуанға оң терісі бірдей. Ол демалбасын. Кешке дейін басталғалы билеп атыр. Сен тұра бер. Міне, гита. Гитаны саласың. Молодец. Джимми. Бір балағын тұрып алды ана. Джимми сондай өзі, давай. Ол сен араб болдың осы кезде. Молодец, қошеме тұрайық. Джиммиге ұқсады ма? Кет кіні. Опа! Джимми, Джимми, ача, ача, ача. Әйде! Джимми, Джимми, ача, гита, давай, гита! Опа! Қошемет, достар, қошемет! Бәрекелді, ой, пірмай бір, қошемет тұрайықшы, ұқсатты ма? Ұқсатты ағайын. Міне Джимми осындай болу керек. Молодец. Біздің абзалдың достарының атынан 200 мың сом приз бар ағайын. Ал енді ортада жоралар. Кәне жа Джимми. Міне мынаның арғатасы индес сияқты өзі. Анау бір балағын тұрды. Екеуін тұрмайсың ба сен? Молодец. Джиммиін сап бер. Домала ауна алу керек енді. Гита. Давай гита. Жібер кәне. Қошемет, қошемет кәне! Әйде! Джиммиге қошемет! Опа! Әйде! Ой, пырмай, қошемет! Ой, бай, гитаға қошемет! Кет кіні! Бәрекелді. Ой, фырмай, мыналар таза әртіс қоналар. Молодец ағайын. Мен мына жерде былай қылайын. Мына гита мықты үрел ойнады. Біздің перизаттың кластастарына бірінші орында бер жіберейін. Міне, еңбегіңіз үшін сіздің қошемет. Гита мықты. Әйде. Ал енді келеміз. Достар қайда жаңа? Кел, достары. Кластас достары келейік. Кел, жоралары кел. Ағайын, мына екі жұпта мықты биледі. Біздің кластас достары қалай биледі? Жоралар қалай биледі? Неге мыналар бәріне келе береді? Бәрекелді. Былай қылайықшы, мен еңбектеріңді күйдірмей қояйын. Біздің бірінші орын деп мен сіздерге берейін міне. Мықты өнер көрсеткендер үшін бірінші орын міне. Құрмет, қошеметпен. Ризамын, әңгіме жоқ. Джимми мен гитаға бір қол соғып қояйық. Бәрекелді. Сен не, тойханада жатпайсың ба осы? Азаннан бер билеп жүрмін әкісі. Ал ағай, бүгін Ұшқұдық қаласында, Шахимардан тойханасында, Абзал мен Перизаттың бақыт кешінде, Гран-при бас жүлде, жоралары қошемет ағайыз. Билеп, билеп, қана, опа! Әйде! Әй! Опа! Ой,
Ойпырмай. Ойпырмай мына да боуын жоқ. Жақ осы өлеңді айтын ганвес па, соғанда оқысайды екен өзі, татерек күсіне дейін. Келек бір қошемет ұрқ байықшы мына жігітке ағайын. Той басталғалы бейлеп жүр, Абзал көрдің ба? Сенің тойыңа бейлейім деп келген екен. Білмеймін, Абзалда Ленин сияқты қолын бір көтереді та қояды әтеуір. Ал енді... Не деп атын? Бәрекі. Абылай хан дей ма, не дейді? Былай қылай, құрметті достар, Абзалдың класстас достары мен Перизаттың класстас достарын ортаға шақырайықшы. Достар, достар, келеміз түгелдей ортаға. Хайде! Достар, достар, билеп, билеп! Хайде! Айямайтын бәрін достық жолында Бала күннен бірге өскен Достарым жүрман, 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 жүрман Кездескенде өздеріңнен Сағынып қуанам, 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 қуанам Бала күннен бірге өскен Бәрі келді. Достар, достар, келіңіздер түгелдей тұрып алайық. Ал енді құрметті құдалар, бір 5 минут сабыр сақтаңыздар, достар тілек айтып болсын, сонымен батасын алып бірден биге шығамыз. Ал достар, достар, бүгінгі той қуаныш құтты болсын. Ендеше бірінші тілекті қыздың жолы жеңіске деп біз Перизаттың класстас достарынан бастайық. Перизаттың достары кім бастап береді кәне? Кім айтады? Келеміз. Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Бүгін міне Абзал мен Перизаттың тойына жиылған қауым. Тойларыңыз құтты болсын. Ал енді не дейміз? Міне Перизаттың достарының атынан Абзал, Перизат, тойларың құтты болсын. Өмір жастарың ұзақ болсын. Апа-мамам қайда ана жерде? Апа-мамамызға тілек немере шөберелерін ойнатып күліп жүре берсін. Бақытты болыңдар. Біздерден кішкентай жүректен шыққан ақ тілек осы болды, ағайын. Бәрекелді, рахмет, достар. Қанша аз сөйлесек, сонша көп білеміз. Қыздардан кім айтады, айтамыз. Абзал, Перизат, бүгінгі қуанышты күндерің құтты болсын. Көтерген шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Махаббаттарың тәтті де баянды болсын деп тілеймін. Осы Алла сыйлаған ұзақ өмірді бірге Алла сыйлаған ғұмырды бірге қол ұстасып, сыйластықта өткізе беріңдер. Бәрекелді, бұрында көк бар деп тұрғанда айқайладыңдар. Сендер сөйле, қыздар сөйлеп отыр, мына жақта шыдайық та. Кетті, кім айтады енді? Кел, бәрекелді, айтып ал. Абзал, Перизат, құтты болсын. Ең жаман күн осындай болсын. Абзал. Бәрекелді, молодец, кім айтады енді? Келеміз. Кел, жен айт. Сендердің аттарыңды өзім неғыла айта салайын. Аба, брат, бүгінгі кешің құтты болсын, қолыңа қондырған құсың құтты болсын, бақытты болыңдар. Үндемей тұрыңдаршы, мен сөйлеп отқан кезде. Сөзімді ұмытқалым, басынан бастайым қазақ та. Аба, брат, бақытты болсыш, біздердің ортамызға қосылғаның ең бастысы құтты болсын. Бойдақ қалды бір өзің аның деген, болды сені. Кетсе. Короче, Тамаданда, ансамбльда, тойханада, тағы не бар? Закс-пакс біздердің атымызда саған подарка. Бақытты болайын! Көркі! Көркі! Бәрекелді. Ал ағайындар, ол Абзал көптің алдында келінге тиіспейді. Абзал көргенді жердің баласы сүйіспейді. Абзал көркі десеңдер жай ғана маңдайынан иіскейді дейміз. Бәрекелді. Кім айтады енді тағы? Кім? Болды ма, енді мынау Зарапшаннан келген Абзал, өзіңнің досың. Кәзі, екіміз, оңаша. Абзал, Зарапшаннан келген Шағзот досыңнан бір тілек естейік. Шағзот айтамыз. Аға, апа, на тойларың сұқты болсын. Абзал досым, бақытты ол қолыңа қондырған құсыңмен. Сен де ол дос тапқаныма мен қуаныштымен әрқашан. Әрқашан сенің бақытты күндеріңе келу нәсіп етсін да, әрқашан осы
әулетте жақсы күн болсын. Жақсы күнде осы ағайын туыстарың әрдайым жаныңда болсын. Қайда болсақ та бір-бірімізді сыйлап, әрқашан бір-бірімізді ұмытпай, жақсы күнде кездесіп жүре берейік. Бақытты бол досым. Бәрекелді, болдық па, достар? Ендеше, достар, әрқашан ашық болсын аспанымыз. Таусылмасын ақ тілекпен дастанымыз. Жасымыз үлкен кіші болса дағы, бәріміз Өзбекстанның жастарымыз. Көргеніміз той думан боп, ауыз біршіліктен айырылмасын бастарымыз. Кеттік, достар! Женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без жүрейік біз бірге қағып қос қанат, сенің жауың маған дұшпан қас болады. Мына біздің достығымыз секілді, баламызда бір-бірімен дос болады. Менің досым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңме мақтанам. Достығымның бейік қылған тоғырын. Менің досым, жақсадам. Тілеймін шын басыңа бақ қонсын деп, өмірде тек жақсылықтар болсын деп. Бізді Құдай қосқан шығар досым ау, адамдар шын достықты көрсін деп. Менің досым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңме мақтанам. Бәрекелді, бәрекелді достар. Алағайындар, төрт көзіміз түгел басымыз аман кезде, Иллахияу мен деп батасын алып алайық, сонымен жалпы биге шығамыз. Батаны алып алайық, достар, тұрып алыңыздар. Батаны алып алайық, Иллахияу мен деп қол жаяйық. Ал Оразбек аға, ойнадық, бейледік, күлдік, сөйледік. Барша тілектер періштенің құлағына шалынсын. Ал енді екі жастың жолына деген иллахи әумин деп өзіңіздің ақпатаңызды беріңіз. Әуелі Алла оңдасын, әулиелер қолдасын, еш жамандық болмасын. Жастарымыз бақытты болсын, қуаныштары ұзақ болсын. Мына анаржанның, құдалардың тойы еш жасан тарқалмасын. Тек жақсылықта кездесейік. Мына бүгін барлығымызда қоштасқымыз келмейді. Мына ортада билеп жүргіміз келеді. Бірақ енді мына жерде сіздердің елдеріңізде тәртіп бар екен, соған бағынбаса да болмайды. Қайсы елде жүрсеңдер де сол елдің тәртібіне бағыну бұл азаматтық парыз. Сол үшін сіздерге, жастарға бақыт тілеймін. Жаман күндерің осындай достарының арасында өтсін. Тек жақсы күнде бастарын қауышып, мына жастық шақтарыңды еш ұмытпастан осындай бастарын қосып жүре берсін. Жастарымыз бақытты болсын. Барлығымызға осы той жұғысты болып, Аллам біздерді тек тойда жолықтырсын. Әумин. Әумин өлек бар. Ал достар, мына жерде Анарбаяға сіздердің көздеріңізше айтайын, осы жақсы ниеттеріңізді тарихқа естелік болып қалсын деп, бейне таспаға түсіріп жатқан Зарафшан қаласында номер один камера деген атталған біздің Той Думан студиясы Шыңғыстың ұжымына бір қошемет ұрып қояйық шағайындары. Бәрекелді, сіздерді әндетіп сәндетіп билетіп жатқан ансамбль біздің Яңғы Зарафшан, Азат Ержан, Айбек ұлдарыңызға бір қошемет болсын ағайын. Ал бәрекелді, ал Анарбаяға айтылған тілектерге қолырайық.
қара сөзден қалайша торығайық. Бүгін тойыңызға келген қонақтардың барлығының құрметтеуге жол алайық. Иншаллах нәсіп қылса шаңырағыңызда тағы да бір дүбірлеген думанды тойда жолығайық ағайын. Қош келдіңіздер! Бәрекелді, достардың құрметіне жалпы биге шығамыз, кеттік әне! Жаным деген сөзіңде, мөлдіреген көзіңде, сәл жымиған кезіңде.
Бәрекелді кәнеке жақсады қалай қаратсасын, солай шығарып салайын. Опа! Кәнеке! Құл сөміңе ұлай құтты шағып жәріп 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 Келеден ек жас құтты жәріп жәріп Үлкенмен ауыл жасын мұнда жәріп Жас елінді көрі асы құда жәріп Жас елінді көрі асы құда жәріп жәріп Опа! Ой! Бәрі кеткен әкен жас жүйе сапсаны Құтты болсын тойларың заманы сәжәрі жә Жаңалық қажар болып қадамы сәжәрі жә Бірге тәғым болса, бері қосын жәрі Үйлеріңе ұпағы келіп қосын жәрі Үйлеріңе ұпағы келіп қосын жәрі жә Бәрі кеткені кеш ашымайла жүвенсіздер Көктемде көңілдерің жәрі жәр Қызғалдақтай қол болсын өмірлерің жәрі жәр Туған айда толысын толыңызда жәрі Жаң өмірдің жүршісі толыңызда жәрі Жаң өмірдің жүршісі толыңызда жәрі жәр Опа! Ой, бере кеді кәне Адамдары ек жас құтты болсын жары жат Ауыл-таулы есесін бақты болсын жәл Ақтананың өмір ақтаңызда жәл Махаббатты мәңгілік сақтаңызда жәл Махаббатты мәңгілік сақтаңызда жәл